Ia o au, o le tama le uso Taumanufali Fiu Fualaau. Ia o au la e lona lua i le faasologa foi lea i le vaega aupito matua o fanau o fanau o fanau. Ia lea la ua ou tulai atu e fai sina molimau, aua o maua lea na ma malaga faatasi mai Samoa. Na i ai le fuafuaga a si o matou aiga ona ma ou foi mai o le tino ou te malaga mai i le masina muamua o le tausaga lenei ia Ianuari. Peitai na na vili atu ia fualaau ia te au, ou te onosai ma te omai faatasi. Sa ou faapea la au ai a malaga atu ia fualaau i Upolu i le masina o Ianuari, a ia faapea ua ou fiafia o le a ou sau ai nei i Niu Sila. Ia, peitai na taumafai lava ia fualaau e sailiili fofo, ia aua foi le feagai o ia ma le gasegase matuia o le kanisa. Ia sa faapena lava la ia lea ona tolotolo ai lava le ma omai, ia faapena ai lava la ia lea ona faagasolosolo ia tulaga o pepa malaga ma mea faapena. Ia ua mautu atu loa ia si a matou aunty ia Vailei, ia tapena loa le malaga ma te omai. O le malie ia o ma mea ma lau teine lea i luma i i. Tapena le ma malaga ma te omai, wow, e fai lou toalua, tasi lou afafine, ia a o la e tulou lava le gutu ma le afi, ua toe to foi le fafine. Na fai lava lea o matou tala la ma omai, fai mai, la e alu la e faapefea ia si ou toalua ma si ou afafine. Fai atu, oi o a na mea na ou faatali atu ia oe, a o lea ua e sau pei e te manao ou te nofo ae alu na oe. Ia fai mai la ia lea, ia tapena fiafia ta malaga o le a ta o. Ma omai lava la ia lea. Pei ona fai loa e le taitai o le sauniga, ou te galue o se alii leoleo i le Malo o Samoa. Fai mai, e tatau ona fai lou toniga. Fai atu, aisea? E te alu e faafeao au. Au na alii o le masiofo alii. E faapena faiga o ma tala, ma talitalie ma fai ma tala, ia sii mai foi i Savaii, saili fofo ai, ia ou malolo mai foi i le galuega, ou alu foi lea ma mafuta i Savaii, ia ma feaveai solo i ana fofo. Na i ai la le maituga tala ma lau teine, o le mea lena e ta te nofonofo ai lava tau ootia lo ta loto i isi taimi. Aua na fai le ma tonu, a faapea, aua e ma te omai ma te sii mai uma. E faapena auga ma mo tagata mamai e vaai e le isi mai, le isi mai. Na fai la le maituga tala, afai po o le a le finagalo o le Alii ia ia ae malosi, ona tausi mai loa lea ia te au. Ia a o lea la ua alu, le iloa la po o ai a tausia au, e tausia e au au. Ia ae leai se mea e te popole ai Taumanufali, ia lea ua toatele le tatou aiga lea e i inei. Ia, ona fai foi lea o le isi ma tonu lena, ma te toe o. Ae fai lana tala ia Vailei, ou te le alu, e musumusu e le leotele. Ou te le alu ae tupe mea a oo loa ia Ianuari toe faafoi Sione i Samoa. Fai atu, o le a ea na tala? Fai mai, e leai o lea lava e fai maua tala ma faaleuso ma si ou uso ia Vailei. Na i ai la le fuafuaga, ou te toe alu na o au. A o le faigata ia o le ona faagalo o le mafutaga ma fualaau. O fualaau e sau lava ae alofa. Pei ona saunoa le uso po o lona atalii matua, e le manao i se mea ae faaletonu, tuumama ia, e le manao i se mea e faaletonu i totonu o le aiga, o le mea e alu ai, e aulelei lava ia so o se mea e alu ai. A o le tua atu o lena aulelei, e leai ma se tupe o i ai i le taga. O le mea la ua faanoanoa ai, o lea e tau fetuunai nei pe toe foi, aua e pei e faaataata lafoga, ae a tuu lava ia le mafutaga faaletino ma le tagata, sa sili ai ona ou oti atu ai ma au. Ua uma ona fai lau tala, aso 20 ua amata ona vaivai lona tino ma aso 21 maliu, fai atu ai, alu ma ave lou mai. Tatou te le o iloa po o fea o i ai le finagalo o le Atua. Se le iloa foi, e le mafai foi ona galo. Ese le leaga o lea mea na omai e toalua. A lea foi la ua alu na o au. Tatalo lava i le Atua, aumai le malosi tino e faaauau ai foi nisi o galuega lelei, aemaise nisi faataitaiga lelei na e faia mo i matou. Matou te alolofa tele mo oe. Faamagalo mai foi i fanau o uso ma utuagane, pe a faapea ua le malie i lau silasila. Tatou aiga, tatou loto tetele. Afai e te tagi ma ou tagi, sala na e tagi ma ou tagi. Aua ua misia le mafutaga faaletino, ae ua ou talitonu ma lou faatuatua faamaoni i le Atua, ua aveesea lana manava ma i tatou, a ua mafuta atu o ia faatasi ma ia. Aua e te fefe, o au le o lou muamua ma le mulimuli, o le sa oti nei lava ua toe tu manumalo mai le tuugamau. E talofa, talofa i la matou lupe, na lele i Amerika Samoa, ae ua maliu atu i Aotearoa. Ia manuia tele lau malaga Aunty. Faafulu mai le lagi le tofa, susuga i le Taitai o le Sauniga, faafetai foi nai ou aiga, aemaise ia si o matou aiga i Matautu ma Falealili o lo o auai mai, si ou tuafafine matua ia Sisiga, aemaise foi le tofa ia Leifi. Ia lagona lava le lototele.